Evet, merhabalar. Bugün gece öksürükler neden artar biraz bunu konuşalım. Gün içinde de öksürükleri oluyor çocuğun ama dikey pozisyondayken yutkunarak o akıntıları mideye gönderebiliyor. Ama yatay pozisyonda çocuklarda öksürüklerde özellikle yemek borusu ve altındaki reseptörler çok uyanıyor. Çünkü akıntılar burada gölleniyor. O zaman çözüm için ne yapalım? Konu bir, odayı havalandırın, camı açın ve odayı biraz daha soğuk tutun. Ve oda eğer kalorifer yanıyorsa muhakkak ki odada su bulunsun. Kaloriferin üzerinde su bulunsun. 2. Dik pozisyonda. Belki de oturmaya yakın pozisyonda belli bir süre yatırırsanız akıntılar azalacağı için ve kolay boşaltılacağı için öksürük azalır. 3. Yatmaya yakın çocuklarınızı beslemeyin. Özellikle 2 saat. Yatmaya 2 saat kadar çocuklarınızı beslemeyin. Özellikle öksürdüğü günlerde çikolata, süt, kakao ve baharatlı gıda tüketimine dikkat edin. Çünkü bunlar reflüyü de artırır, öksürükleri de artırır. Paketli gıda, çikolata, kakao ve süt özellikle öksürük olduğu günlerde vermeyin çocuklarınıza. Bunlar öksürüklerin azalmasında etkili olacaktır.